Baik, masih bersama Ziyadah dan Fadila bersama malam hari di malam berbahagia dalam rangka pengantunan anak-anak yatim. Semoga selalu kita dalam kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini bersama Fadila. praktek adu domba. إلا تسلح في مدينة كيف ينبل بالكفران إيمان فشارب الخمر يسهو بعد سقطي وشارب الخمر طول العمر
Teh fardu wajib. Yakin.